Хәылбзиақәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Аԥсни уи анҭыҵи имҩаԥысуа ахҭыс хадақәа шәзеиҭарҳәоит ажәабжьқәа редакциа ажурналистцәа. Уажәтәи ҳҭыжьымҭаҿы ишәыдаагалоит. Дырмит Гәлиа ихьӡ зху Аԥсуа ҭҵааратә институт шьаҭанкыла аиҭашьақәыргылара азгәаҭоуп иааиуа ашықәсазы. Ҳазҭалаз амза актәи азбжазы ақәыршҩы ӷәӷәақәа рлеира алшоит ҳәа аҳауагәаҭаҩцәа ирҳәо ҳахьынӡазыхиоу иалацәажәеит аҳҭнықалақь ахадараҿы. Аполитикатә партиа иаку Аԥсны, Урыстәыла зегьтәи ауаажәларратә еиҿкаара иаку Урыстәыла агвардиаҿы аусеицуразы аиқәшаҳаҭра рыбжьарҵеит. 2026 шықәса рзы Дырмит Гәлиа ихьӡ зху Аԥсуа ҭҵааратә институт шьаҭанкыла еиҭашьақәыргылахоит. Абри атәы иҳәеит Аԥсны Ахада аинститут 100 шықәса ахыҵра аҳаҭыр азы имҩаԥгаз аконференциаҿы. Жәаҳәарада, ари ажәабжь иаргәырӷьеит аҭҵаарадырра знапы алаку реиԥш ақалақь ауааԥсырагьы. Ажәабжь иацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Дырмит Гәлиа ихьӡ зху Аԥсуа ҭҵааратә институт ахьыҟоу ахыбра ргылан 1912 шықәса рзы. Иара аҭоурыхтә-культуратә баҟақәа ирхыԥхьаӡалоуп. Араҟа инхон Чачаа рҭаацәара. Ахыбра адәахьтәи ахаҿреи, ашәқәеи, аԥенџьырқәеи уҳәа усҟантәи аамҭазы ишыҟаҵаз еиԥш иҟоуп. 100 шықәса инареиҳаны изхыҵуа ари ахыбра уаныҩналалак иумбарц залшом актәи аихагылаҿы ԥшшәыла иҩычоу аҭӡамцқәеи аҭуани ашәқәеи шҭыху. Аԥсуа ҭҵааратә институт аиҳабы Арда Ашәба иҳәоит, урҭ зегьы дара рхатәы ҭоурых шрымоу. Иара иамоу аԥшӡареи аҵаки уи еиқәумырхар, баша ҵхоит, аҭоурых ацәыӡуеит, гәнаҳарахоит. Убри аҩыза агәнаҳа ҳаҵамларц азыҳәа, иашоуп, ари акырӡа хҭынҵатәуп, акырӡа аӡҵатәуп, ара зегьы мҿыла иҟоуп, ари аки-аки аихагыла рыбжьара, уи хәыҷык иажәхьоу ыҟоуп, иԥхасҭаххьоу ауп, аха ҳара ҳаԥсҭазаара ҳахьынӡаҟоу акгьы ахьӡом, даҽа шәышықәсагьы ус ицоит. Аҩны ашәқәагьы ус иҟоуп, аԥенџьырқәагьы ус иҟоуп, ара уажәы ашә аркуп, аҩныҵҟа цәгьала иҟоуп, уа ашәарҭа ыҟан, егьи ыҟан, амца акыртә, анцәа иџьшьаноума, уажәы афымца ыҟаӡам, ус ашәҟәқәа шьҭоуп. Аха шәазхәыц, Аԥсны аиҳабыра абраҟа итәан, иаҳа ихадаз азҵаарақәа рыӡбон, ақәҵарақәа рыдыркылон азыҳәан абри еиқәырхамзар ҟалаӡом. Акы, ақалақь арԥшӡоит, уи адәахьала иуҳәозар, аҩныҵҟа иамоу аҭоурых акырӡа аҵанакуеит. Нана абра ҭаца дрыман ианхалоз, аҽыла ианылбаауаз, аҽы ашьапы иахьаргылаз, иҽеимкәа иахьаргылаз, абри иқәу адашьма амрамор ԥнаҽи. Амаӡақәа иамоу рацәаӡоуп. Жәаҳәарада, араҟа аиҭашьақәыргыларатә усурақәа рымҩаԥгара аҭахны иҟоуижьҭеи акрааҵуан, хәҭа-хәҭала ахаҿра арԥшӡаратә усурақәа ракәын имҩаԥгаз, аха ааигәа Аԥсны Ахада Бадра Гәынба хаҭала аинститут даҭаан ибеит, имҩаԥгатәу аусурақәа дрыхәаԥшит, иҳәеит 2026 шықәса рзы уи аиҭашьақәыргыларазы аусурақәа ишрылаго. Буквально недавно посещал институт, общался с сотрудниками, с коллективом. И по итогам посещения института мною были даны поручения правительству о начале в следующем году реконструкции зданий Абхазского института. Жәаҳәарада, ари ажәабжь зегьы гәахәара дула ирыдыркылеит. Аԥсуа ҭҵааратә институт аиҳабы иҳәоит, шьаҭанкыла иҟаҵаз ахыб шакәу, еиҳаракгьы изыцәшәоз афымца ацәаҳәақәа иԥсахтәны иҟан. Ари аҭҵаарадырратә усбарҭаны иҟалап ҳәа идмыргылаӡеит азыҳәа еиуеиԥшым ауадаҩрақәа амоуп, аха урҭ ауадаҩрақәа раҵкысгьы иуадаҩхеит иара аинститут напы ахьадкыламыз ахыбра алшарақәа ахьыҟамыз. Асовет ҳәынҭқарра аҟны усҟан ауада зырԥхоз, уи иарбан ҽакы, иахьатәи ус иҟаӡам, иаҳараӡак иаҳзыцәшәақәоз афымца ацәаҳәа, ахыбра напы зыдкылатәу рацәоуп. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Бадра Зураб-иԥа ихаҭа дааины уадацыԥхьа дыҩнаԥшны ибеит аҭагылазаашьа, уанӡа иааҩуаз ашәҟәқәа, уанӡа иаҳа агәра ргарц азыҳәа ахыбра аҟны иуашәшәыроу афотоқәа иҟаҳҵоз. Аҽныҵәҟьа адҵа ҟаиҵеит, зегьы ашьақәыргылара азыҳәа уажәнатә напы дыркырц, иршәарц, иаҳа иахьшәарҭоу. Аԥенџьыр аԥсахра иаҳҳәап, аханатә аинститут андыргылаз, уи ахыбра андыргылаз иамаз, ауп иамоу. Убри ҳа иаҳҭахӡам иҳаԥсахыр, иаҳҳәап, иахьатәи апластикатә ҳәа иҟоу уԥсахыр, иара иамоу аԥшӡара уи амхны, мамзаргьы ԥсыԥк ҩнамло иҟалар, аинститут, ахыбра аҩныҵҟа еиҳагьы ԥхасҭахоит. Убри азыҳәа уи аспециалистцәа иахәаԥшны ицеит, иҵегь ишьақәдыргылап, иаҳа иахьеиӷьу, иаҳа алшара узҭо аусура азыҳәа иаԥҵахоит, убри азыҳәа Аԥсны иҳамоу аҿаргьы бзиоуп, уи аспециалистцәа, аха рымч ахьақәымхо атәым ҳәынҭқарра аҟынтә иааганы уи ахаҿра ашьақәыргылара хықәкыс ирымоуп. Аиҭашьақәыргыларатә усурақәа ианрылагалак, раԥхьаӡа иамаз ахаҿра азрыхынҳәхоит. Араҟа имаҷым архитектуратә елементқәа, урҭ зегьы ҷыдала ирызнеитәуп, иҳәоит Арда Ашәба. Абра ҳахьнеиуа абри акы аимак ҟамларц азыҳәа иара аҩнаԥшәма Чачба Џьота ҳәа иҟаз инапыноуп, инапҩыра. Ишәсырбоит, имаӡоуп, иҳахәаԥшып. Џьарамзар џьара уаҳа акы умҩашьахуа, иара итәӡам ҳәа зуҳәаша иҵаӷаӡаны иануп, аха иагьа дҟазазааит, иагьа аҿыц аамҭа ааит ҳәа ҳҳәозаргьы, ажәытәтәи аиқәырхара ихадоуп. Сара ҩызцәа сымоуп, ажьицәа. Абарҭ ажьицәа абра иааин зны идсырбеит, абри ашә иҭассо ижьины, иаҳҳәап, иҟазан ирҭәаны иҟаҵо, аиԥш зеиԥшроу зыҟаҵома ҳәа ԥыҭрак дгылан дахәаԥшуан, ари аҟаҵара ус имариаӡам ҳәа. Ус анакәха, абри ашә, ӡәырҩы исарҳәахьеит, ашә бзиоуп, ашә ҳаҭацымхәра ҳара илаҿаҳҵоит, аихатәы, мамзаргьы ашьшәа, мап, ишаҟаразаалак. Избанзар, убри аҩны ахаҭа иргылан, далган иааимхәеит, аԥхьа изыргылоз дбырзенын, ҭуџьарын. Анаҩс, убри Ачачба иааихәаз, акызаҵәык ԥхасҭеимтәи, акызаҵәык аҟазара злазар акәымзи, ауаа дуқәымзи, аҳцәамзи азыҳәа, урҭ зегьы еиқәдырхеит, нас асовет ҳәынҭқарра абри амчра напаҟны иаргеит, аха убырҭгьы кьыс азырмуӡеит. Иҟоуп ана-ара маҷ-саҷқәак иԥсаххаз, аха зегь акоуп, ашә уҳәару иҭасо иарбанзаалак аҿахәы ҳәа ахьыҟоу иааныжьхоит, ақалақьгьы аҭоурыхгьы зегьы атәы ҳәо иҟалоит ашьақәыргылара. Ауадақәа ҳрыҩнысны иаҳбеит, лассы-лассы аконференциақәа ахьымҩаԥырго актәи азал аҿы акәзар, аҭӡамцқәа ҷҷахьеит, аԥенџьырқәа уашәшәырахахьан. Аусурҭатә уадақәа рҿы иқәу адашьма акәзар, ана-ара иқәҵхьеит, иҟоуп иахьқәыршәугьы. Ажәакала, аибашьра ашьҭахьтәи ашықәсқәа раахыс араҟа шьаҭанкылатәи аиҭашьақәыргыларатә усурақәа мҩаԥгамызт. Амардуан, абаркьыл, аҭӡамцқәа, ашәқәа, адәахьтәи ахаҿра, аналарҭаҿы иаҿоу ашә, ажәакала, ари аҭоурых ду змоу ахыбра ҳа ҳҭнықалақь иагәылыҷҷаауа иҟалараны иҟоуп. Фатима Гергиаԥҳа, Алықьса Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Шьаҭанкыла аиҭашьақәыргыларазы аусурақәа хацыркхоит 2026 шықәсазы, иара убасгьы Аҟәатәи амузыкатә ҵараиурҭа. Аҭуџьар Нинуа иҭоурыхтә ҩны ахаҿра ареставрациа мҩаԥгахоит, аҩычаратә елементқәа еиҭашьақәыргылахоит. Аусурақәа мҩаԥгахоит Урыстәыла акультура аминистрра ахарџьала. Аԥсны акоманда раԥхьатәи афорум мҩаԥысуеит Аҟәа жьҭаара 7 рзы. Аусмҩаԥгатә еиднакылоит абизнес, амчра, ауаажәларра. Иалахәхоит араионқәа зегьы рҟынтәи активра аазырԥшуа ауаажәларреи атәыла анапхгареи аицлабра Аԥсны акоманда ахаҭарнакцәеи. Жьҭаарамза 7 рзы Аҟәа имҩаԥысран иҟоуп раԥхьаӡатәи Аԥсны акоманда имҩаԥнаго аусуратә форум. Ари афорум аҳәаақәа ирҭагӡаны ҳрылацәажәараны ҳаҟоуп еиуеиԥшым, даараӡа хра злоу асоциалтә економика аҿиара, азырҳара Аԥсны аҳәынҭқарра аҩныҵҟа иазку атемақәа. Ари афорум аҟны рхы аладырхәран иҟоуп Аԥсны аҳәынҭқарра ахадара, иара убас ҳарзыԥшуп асасцәа. Ааԥхьара раҳҭоит Аԥсны араионқәа зегьы рҟынтәи активра зуа атәылауаа. Ҳгәы иаанагоит, еиуеиԥшым асекциақәа рҟны излацәажәахо аусқәа, излацәажәо атемақәа даараӡа иҳахәаша, аԥхьаҟа Аԥсны аҳәынҭқарра аиҳабыра ианрыдыркыло еиуеиԥшым ақәҵарақәа Аԥсны аԥхьаҟатәи асоциалтә економикатә хархарҭа арҿиараҟын ахархәара аиуп ҳәа. Аполитикатә партиа «Иаку Аԥсны», Урыстәыла ауаажәларратә еиҿкаара «Иаку Урыстәыла агвардиа» аусеицуразы аиқәшаҳаҭра рыбжьарҵеит. Аусшәҟәы ихадоу ахәҭақәа иреиуоуп аҿартә еиҿкаарақәа раартра. Аԥсны уи напхгара азиуеит Леон Бигәаа ҳәа рылеиҳәеит «Иаку Аԥсны» анапхгаҩы инапынҵақәа назыгӡо Алхас Барзаниа. Агвардиаҿы аиҳабы Антон Демидов иазгәеиҭеит аиҿкаара хықәкы хадас иамоу Аԥснытәи аҿар Урыстәыла зегьтәи аҿар реиҿкаара ралаҵара, рхаҭара ашьақәыргыларазы алшара рыҭара. 33 шықәса раԥхьа абарҭ амшқәа рзы, мызки бжаки инарзынаԥшуа, ақырҭқәа рнапаҟны иҟаз Гагра ахақәиҭтәраз аибашьцәа ажәылара мҩаԥыргон. Усҟан зыԥсадгьыл зхы ақәызҵаз аибашьцәа рхыԥхьаӡараҿ дыҟан аԥсуа телехәаԥшра аоператор Анзор Кәарҷелиа. Шәахәаԥш ҳкорреспондентцәа ранҵамҭа. Аԥсуа телехәаԥшра аҭыхратә гәыԥ иалаз Анзор Кәарҷелиа дҭахеит Гагра иҟоу ареабилитациатә центр азааигәара. Гагра ахақәиҭтәра ашьҭахь иара дахьҭахаз аҭыԥ азааигәара иҩызцәа рыбзоурала иқәыргылан абаҟа. Есышықәса убри аахижьҭеи абраҟа иқәшәоит Анзор иҭынхацәа, иҩызцәа аҿар. Урҭ ашәҭшьыҵәрақәа ықәырҵоит ибаҟа амҵан. Усҟан аҭыхратә гәыԥ напхгара азиуан Аԥсны зҽаԥсазтәыз ажурналист Слава Сақаниа. Абарҭ амшқәа рзыҳәа Аԥсны ахи аҵыхәеи аиааира ду амш азгәарҭон 32 шықәса ахыҵра. Аха ҳара ҳаҷкәынцәа аибашьраҟны иҭахаз, урҭ аниз амш, урҭ анҭахаз амш, еснагьгьы ҳгәаҵаҟны иҟазаауеит. Аамҭа егьа ицаргьы, уи ахәра зырӷьо ҳәа акгьы ыҟаӡам. Абраҟа уажә ҳара ҳахьгылоу аҭыԥ аҟны Анзор Кәарҷелиа Гагра ахақәиҭтәраан дахьҭахаз аҭыԥоуп. Ҳара есышықәса ҳазаауеит. Ҳәара аҭахума, иахьа Анзор Кәарҷелиа ихьӡ анаҳҳәа, ҳара ҳаҷкәынцәа зегьы, аладагьы аҩадагьы Аԥсны азыҳәа зхы ақәызҵаз, иаҳгәалаҳаршәоит. Убри амш азыҳәа араҟа ҳара ҳанааиуа, иара данҭахаз, иара иҟаиҵоз аума, аԥсуа телехәаԥшра аусзуҩцәа иара иеиԥш иҵегьы ҭахеит. Уи аибашьраан иҟақәаз роума, аибашьраан иалахәыз, уи аамышьҭахь иҭахақәаз роума, урҭ рызегьы рыԥсқәа еиқәшәо Анцәа иҟаиҵааит. Иазгәаҭатәуп октиабр раԥхьатәи амшқәа рзы абраҟа иҭахаз аҷкәынцәа шымаҷым, урҭгьы рбаҟақәа ықәгылоуп ареабилитациатә центр ахыбра уахьыныҩнало. Абарҭ зегьы ҳашьцәа ракәын, Амԥар иоума, Қаԥшь иоума, Кәарҷелиа Ахәаша, Сеиӡба иоуп абни ицқәа иҷкәын, рызегьы Аԥсны рхы ақәырҵт. Ауаа зҿыз рашьҭахь имгылт, ирылшаз ҟарҵеит, досу нас аибашьра имцац хаҵа ӷәӷәоуп ҳәа. Арҭ инеиуаз зегьы шьҭахьла аҩны иааргьы рҭахуп, аха ус иамуӡеит. Рыԥсы сақәыхшоуп. Дара ирызнамгаз рыхәыҷқәа инарго Анцәа иҵаат, Аԥсны ԥшӡахо Анцәа иҵаат, Аԥсны ԥхасҭарымтәаат. Иага аамҭа царгьы еиҵагылоу абиԥарақәа ргәалашәараҿы иҟазароуп 30 шықәса инарыцны зыԥсадгьыл зхы ақәызҵаз ргәалашәара. Абар уиижьҭеи аамҭа акыр цахьеит. Аамҭа, ҳәара аҭахума, иара атәы ҟанаҵоит. Абиԥарақәа еиуеиԥшым еиҵагылахьеит. Аха ҳара аибашьра иалахәыз, уи зыблала избаз, иҟаз ахҭысқәа, абарҭ ҳара ҳаҷкәынцәа рыԥсы ақәызҵаз, рыӡбахә ианакәзаалакгьы ҳара ҳҿар рҟны иагьа ииашаны ирызнаҳгар, уи ааӡара азыҳәа, уи ҳҳәынҭқар ашьақәыргылара азыҳәа, ҳаԥсуара аиқәырхара азыҳәа акраҵанакуеит. Аамҭа мчыдоуп ауаҩы игәалашәара аҿаԥхьа. Агәыӷра ыҟоуп, шәышықәсала абиԥарақәа уи шеиқәдырхо азы. Енвер Арџьениа, Адам Арџьениа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны амш аҽеиҭанакуеит, ақәыршҩы ҟалоит ҳәа днарбоит аҳауагәаҭаҩцәа. Иазыхиоума акоммуналтә усбарҭақәа ас еиԥш иҟоу амшцәгьақәа? Иарбан усқәоу имҩаԥгатәу иахьа, уаҵәы ԥхасҭа дук ҟамларц? Азҵаара ҭиҵаауан Алхас Ԥсардиа. Ишдыру еиԥш, ҳҭоуп ҭагалан аҩбатәи амза, ишԥаҟало ҳаԥхьаҟа аҳауа аҭагылазаашьа, амшқәа аԥхарра шрыҵоу имҩасуама? Иҟалома ақәура ӷәӷәақәа, аӡхыҵрақәа? Ҳзыҿцәажәаз аекологиатә институт аҳауагәаҭаратә ҟәша аиҳабы Асида Ахсалба рҭак ҟалҵеит. Ҳазҭоу амза, жьҭаарамза ари, абар 30 шықәса рыҩныҵҟа иаабоит, еиҳараӡак абри ақәыршыҩқәа анлеиуа амза акәны иҟоуп Аԥсны азы. Ицәырнагар алшоит, нас, иаабо есышықәса Аԥсны аналакны ишәарҭоуп абар ацәырҵрақәа. Ҳазҭоу амза актәи азыбжа атәы ҳалацәажәозар, аҳауа анорма аҵкыс аԥхарра аҵалоит, уи иаанаго ақәаршҩы ҟалоит ауп. Рыцхәла иаҳҳәозар, жьҭаара 8-и 9-и рзыҳәан, азгәалҭоит аспециалист. Уи иаанагоит, нас, ақалақьқәа илаҟәуа адгьылқәа рҿы абри аӡы ацарҭа ахьыцәгьоу иҭачыр алшоит, аԥхасҭагьы рынаҭар алшоит аҭыԥантәи ауааԥсыра. Иара убасгьы амза 13 рзы, нас ари ус снықәԥшны исҳәоит, избан акәзар, аҳауатә лашәақәа руеира ари, нас аԥышәа зегьы иҳамоу ала исҳәар сылшоит, нас, аамҭала маҷк иҵегь аԥхьаҟа инаскьар алшоит, аха бжьаратәла иаҳҳәозар, амза 13 азы ҳазыԥшуп иара убасгьы ақәыршыҩқәа. Аекологиатә институт аҳауагәаҭаратә ҟәша аиҳабы иазгәалҭоит абарҭ амшқәа рзы ауааԥсыра агәҽанызаара рыцзарц шахәҭоу. Иазгәаҭатәуп Аҟәа ақалақь Ахадара акоммуналтә усбарҭа аусзуҩцәа ас еиԥш амш цәгьақәа иаԥырҵо аҭагылазаашьа ҳасаб азуны ишрымоу, ргәы рҽануп. Значит, сегодня глава администрации города провёл совещание именно на эту тему, на подготовку коммунальных служб к сезонам дождей, к сильным ливням. Были предупреждены все начальники управлений, все коммунальные службы переведены будут с сегодняшнего дня на усиленный режим. Будем заниматься прочисткой ливнёвок, водосборников, водоприёмников. Цәыббрамзазы иҟаз аӡхыҵрақәа ирыхҟьаны еиҳарак ааха зауз Аҟәа араион ауп ҳәа азгәаҭан аиԥылараҿы. Араион ахада Алхас Ҷаҭанаа иҳәеит ақыҭақәа Ӡыгәҭа, Аҩадатәи, Аладатәи Ешыра, Иашҭхәа, Баслаҭа уҳәа ақыҭақәа рымҩақәа аӡы иҵнаӡәӡәааит. Урҭ рышьақәыргылара артәоит 28 миллион мааҭ. Ақалақь иалсуа аӡыршьҭрақәа ррыцқьаразы аусурақәа хацыркуп. 15 рҟынӡа атехника ҷыда иахьатәи аамҭаз еиқәыршәоуп. Ҩымчыбжь раԥхьа иҟаз аӡхыҵрақәа раан ҳәарада аҭагылазаашьа уадаҩын, аха амаҵзуҩцәа ирылдыршеит аихьӡарақәа раарԥшра. Акоммуналтә усбарҭа аԥхьаҟагьы ирыцырҵалоит аусурақәа. Аҭагылазаашьа ҷыдақәа рминистрра аусзуҩцәа ракәзар, урҭгьы ргәы рҽануп. Абасала, арҭ амшқәа рзы ишьақәгылаз аԥхынтәи аԥхарра аҽаԥсахуеит рҳәоит аспециалистцәа. Агәыӷра ыҟоуп амш ԥхасҭа ӷәӷәак ҟанамҵакәа еилгап ҳәа. Алхас Ԥсардиа, Камила Џьапуаԥҳа, Рамо Камкиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Иззыԥшу амшцәгьақәа ирыхҟьаны аӡхыҵра дук ҟамларц аусурақәа мҩаԥнагоит иара убасгьы Гәдоуҭатәи анхарҭа-коммуналтә усбарҭа. Аусбарҭа аиҳабы Феликс Сымсым иажәақәа рыла, дара идрыцқьеит аӡиасқәа Кистрик, Гәдоу аӡлагарҭа уҳәа. Абри атәы аанацҳауеит Гәдоуҭа араион ахадара. Уажә шәазыӡырҩы иааиуа аԥсшьара мшқәа рзы аҳауа зеиԥшрахо. Иааиуа аԥсшьара мшқәа рзы Аԥсны иахьаҵанакуа амш аҽеиҭанакуеит, асабша амш бзиоуп, амҽыша ахәылбыҽха ақәа леиуеит, адыд-мацәыс ацны. Уахынла 13-18, ҽынла 23-28 градус иԥхаррахоит, амшын аӡы аҟәандара 22 градус ыҟоуп. Аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа абри ала ихыркәшоуп, шәыҟаз Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы.